WP abang nama lo nami. Gabi mang gabi. Gabi ro marmula horas. Baik maju di hami kodang mula-mula las aduh matu kodak soba-soba. Mau lihat ya mak? Mau lihat mak? Urutan nami mak. Duk gurok kena non termaju ma parumai tujulu mangihuk ma barisan pertama. Baik mamang dihami godang ngaliat laos di sima godang parmeme. Pemula di dekat badihita rumah tangga
Daktar baik kita solas rohat tadi si jala pasangapot tadi bata kita masih paulolo anak karena marah-marang. Apalagi di pesta nih anak ni Borno yang do parumenon. Dilihat di hita kisah detik kinauli. Lau majalo pasu-pasu siap debata. Asatiar jana tiur jalotai. Dos rohat tadi si pauduk kita marser miroha lau mangido siya namat tadi bata. Song ni majolo tu hita. Tuwana do tao parumain. Mula tu ngadong pihatani anak kong dinalaw pajumpa mo. Akahata beragam-beragam budilok warni. Alayan gosonari nung ngahok ripe hamuna. Dialap pamunak ki pasu-pasu siap debatamar hiti na bosonai siap bagas joroi. Atau sahak may di parsabubuang muna. Jalatiyo jalong muna itu julan yaryo. Anak ko parumen itu. Asasi dijual mau parumen. Sibuan napang. Tubuat bunga-bunga. Sibuat tua mau sibuat sangap dihami. Sahak tu nasor batua ikut tonom muna. Gabi hamuna maranak marboru. Girani lilitian dormuna. Imana rohonon nami. Jala pangiron nami tu amat kalibata. Noai perisok kita peparan 20 tahun. Umumma peparan 20 panggabian. Lao makalasot tu debata. Adong girokon atan istiwa tua. Jolo mineme anak. Asa pinaborhat lao mangulan. Aido perguguna. Ahado siulau. Ulau partodion do pardagingon. Ibiamang songod dia piano parmemenami dinalaw paparhotok ko adong dirokon hata di dua-dua otik si piritor di godak si butong-butong songod dia piano memenami tu hamuna na dua las maro hamuna lebih las roha di partodion muna asano ay piamang songod na dirokon ni hata di na dua-dua asa balitang mabagabi lihat di dua Koras samuna dua jala gabe asal masih tahu dulu apa butima jadi dua IP abang nama lo nami gabe mang gabi gabe do marmula horas bahan maju di hami godang mula-mula las aduh matu godak soba-soba lihat ya mang, noy piamang urutan nami mang, duk konan non turmaju ma parumai tujulu, mangihuk ma barisan pertama. Baik mamang dihami godang ngaliat laos di sima godang parmene.
paparan ni oleh ate mapuji Tuhan di hari nalap pokok di bulan dari ganon tahu perasiran ni rohau dia muna ianak nami doho parumain nami secara khusus paparan yang pemula didatat badi hita rumah tangga daftar baik kita solas rohat tadi si jala pasangapot tadi bata kita masih paulolo anak karena marah-marang apalagi di pesta nih anak ni bono yang do parumainon dilihat di hita kisah ada tikinauli lau majalo pasu-pasu siap debata asatiar jana tiur jalotai dos rohat tadi si paudukko kita marser miroha lau mangido siya namat tadi bata so ni majalo tu hita tuwa na do tawo parumain mula tuwa dong pihatanya anak kong dinalaw pa jumpa mo akahata ragam-ragam po dilok warni alayan ko sonari nung ngahok ripe hamuna dialap pamunak ki pasu-pasu siya debata marhiti na posonay siya dogas joroy ato sahak may di parsabubuang muna jalatiyo jalong muna itu julan niya anak ko parumain to asasi tujual mau parumain sibuan abang tubuh bunga-bunga si buat tua mau si buat sangap dihami sahat tu nasor batua ikut tonom muna gabi hamuna maranak marboru girani lilitian dormuna imana rohonon nami jala pangeron nami tu amat kalibata noai perisok kita pepara 20 tahun umumma pepara 20 banggabian lao makalasot tu debata adong girokon natan istuya tua jolo mineme anak asa pinaborhat lau mangulan aido perguguna ahado siulau ulau partodion doho pardagingon ipiamang songod dia pian non parmeme nami dinalau paparhotoko adong dirokon ata di tua otik sipirito di godak si butong-butong songod dia pian non meme nami tu hamuna na dua las maro hamuna lebih das roh di partodion muna asa no ay pema songon na nirokon ni ata ni na tua asa balik tama bagabe lihat di sita dua horas samuna dua jala gabe asal masih kau dolo abang butima jadi no ay pe amang namalo nami gabe mang gabi gabe do marmula horas bahan majo dihami godang mula-mula las aduh matu godak soba-soba lihat ya mak noy piamang udutan nami mak duk konan non turmaju ma parumai tujulu mangihuk ma barisan pertama baik mamang dihami godang ngaliat laos di sima godang parmeme
Jadi